Chini Tipra bisi kwtal tringno jotono chwng khatong khajak kheno palai laio, tei jotono hohom dadam kheno palai laio. Phiyaba a hohom dadam khatong khajak khe palai thani o saborok bwswk twma bo gotewi thang eba patewi thang norok sai de man. Abono no chwng tabuk kisa phunukna bagwi norokni thani tobojak. Tipra bisi kwtal tringno palaina thang thani o belai kheno khairokma swngsa patimung nukjakha Bisramganj thana bisingo Amit Debbarma mungwi boni malkhung bai bwrwi Omor Kaiyano malkhung bisingo dabwi romphemani koktwma manjakha chini thani o. Tei police a romphenai Amit Debbarmano bo romkha tei malkhungno bo romkha. Koktwmani bisingtwi sai manjakha, tring bisi kwtal naiwi kiphilmani aisuk jorao khoroksa bwrwi Omor Kaiyano khogwi romwi twlangwi thango boni malkhungo tei bolong bisingo twlangwi bono rompheo hwnwi kok silsamwng. Hakhe chwng uansukthai tei buchithai chini o Tripura bisi kwtal tringno mohai khaiwi bumung leda dero mani abo bwswk khairokma swngsa tei abo bwswk khaithai khaithaiya. Amo hai chaya khainairokni bagwi yakha kwrak chwng nathai bwswkbo kwlai comments khaiwi norok sadi. Teibo updates mana bagwi kwrwngwi tongdi.